chwaraeolio cynta'r flwyddyn. Cyngrair y Gogledd a phrif adran Genero i ddod yn y man, ond fe ddechreuwn ni gyda uwch Gyngrair Cymru a'r prif benawdau dros gyfnod y Nadolig. Wedi degawd llwyddiannus wrth y lliw, mae Chris Hughes wedi gadael ei rôl fel rheolwr y Dren Newydd ar ôl arwain y clwb i Ewrop ar 3 achlysur. Mae Pontypridd hefyd wedi ffarwelio a'i rheolwr Andrew Stokes ar ôl iddo gyhoeddi ar ddechrau'r mis ei fod yn camu lawr o'i rôl yn dilyn cyfnod heriol i'r clwb. Ac am yr ail dymor yn olynol, mae Pennod wedi derbyn 3 phwynt o gosb am chwaraewr anghymwys, ond mae gan y clwb hawl i apelio'r penderfyniad. Ymlaen â ni felly at gemau nos Sadwrn, ac ar y penwythnos olaf cyn yr hollt yn y Gyngrair, roedd yna un tocyn ar ôl i'w hawlio am le yn y 6 uchaf. Roedd Caernarfon yn dechrau'r penwythnos yn y weched safle, 2 bwynt uwchben Hwlffordd. Felly oedd y dasg yn un syml i'r cofis. Curo Met Caerdydd a nhw fyddai'n cipio'r lle olaf yn yr hanner uchaf. Ond byddai gêm gyfartal neu golled yn agor y drws i Hwlffordd neu Pennod gael manteisio. Unwaith eto, Thomas arwediad da, o na te Bradley! A mae'n hyd, mae rhaid i fynd mewn i gefn yr hwyd a mai, a mae Davies di'r hoi'r ymwelwyr ar y blaen. Dyma pan mae Darren yn ôl, de. Edrych ar chwaraewr talent, galluog, llawn sgiliau, wedyn bas pwysau cywir, Sean cymryd ar y cyffredau cyntaf, dim gadael y gol i setio hyn. A Adam Davies yn neud be mae'n arfer neud fel blaenwr, just yn bwydo ar y bitsia bach ma. Diolch yn fawr. Mae'n gig mewn i'r tîm capten. Lewis yn mynd amdani! Ac llaw, Webb yn gwneud y gwaith, y rhagofn bod angen yr abediad. Dwi'n meddwl, oedd hi'n mynd i mewn. Mae'n Memlin, mae'n neud mor dda, mae'n fyny'n gynnar. Dyna di y gyfrinach. Ydych chi'n dal i ddeud, fydde un gol yn geid pethau nerfus am y gol yn aros ar ei linell. A mae Lewis mewn! A mae Lewis di dod a Met Caerdydd yn gyfartal. Nawr mae ganddo ni 20 munud o gêm yn weddill. Mooney sy'n marcio fo. Mae Emlyn, Lewis, gry iddo fo. Mae'n neud yr hediad, mae'n neud siŵr mae'n cyrraedd y bel, a mae'n sobli i fewn i'r gol. Price o'i flaen o, mae Vincent, mae'n gofyn llawer efo'r bas yna, mae Vincent wedi cyrraedd nôl at Price. Cyfle roedd i fewn, fydd Vincent ddim yno i'w derbyn i nawr, mae Jones yno, so fi'n mynd amdani hi. Williams yn ceisio ei gael lawr. Mae'r bygythiad yn dal yno, mae tu ôl, mae'n cyrraedd Evans yn ei ffaniau! A mae Evans wedi rhoi'r Met ar y blaen. Mae'r gêm wedi cael ei throi ar ei phen. Mae bel yn cyrraedd Elliot. Evans efo'r hyn, ti'n edrych ar, oce, be mae'n mynd i wneud? Be mae'n wneud ydy just cymryd y cyffyrddiad cyntaf allan o'i draed, wedyn symud i eto i gael yr ergyd i fewn. Gwych o gol. Mae Bale mewn i'r cwrdd Cosby na te, pwy mae'n mynd i ddisgyn! Mae Sean Bradley mynd, a mae Gosset yno i lyncu'r brwsion. Mae Caernarfon di gael y gol, o rhaid iddyn nhw gael. Ac yn sydyn, efo'r un gol hawdd yna, mae Caernarfon yn symud nôl i'r 6ed safle. Rediad gwych i'r postyn cyntaf yna gan Bradley. Mae'n mynd, mae'n tynnu llygad y golwr, mae'n neud digon i gael y bel, a Gosset just yn rhagweld, bynnau, mynd i mewn yn y postyn bella, rhac off. Webb ar gic. Bydde un gol i gymaint o wahaniaeth, y peniad gan Gwion Dafydd. Bale at Bradley. Bron a sathru ar y bel. Bradley, mae'n dal i fynd. Mynd i hyd, a mae'r bar rhwng Caernarfon a bod unwaith eto yn ei seithfed ne. Sean Bradley, just symud y bel eto, cyflym o'i draed, cael yr ergyd i fewn tro yma. Bob dim yn gywir, heb lawr i ti fewn. Gêm gyfartal yn y brif ddinas felly'n golygu bydda buddigoliaeth o 2 gol neu fwy i Hwlffordd wedi gweld yr adargleision yn camu i'r 6 ucha. Cai Whitmore yng nghanol Cai. Cael ei amgylchynu gan Gryso Coch, ond mae wedi llwyddo i ddianc. A chwarae'r bas na lawr i Ben Fawcett ar yr ystlys chwith. Fawcett yn croesi'n isel i'r postyn agosa. Pennod, Martel Taylor Crossdale. Ac ar yr ail gynnig,
Mae Martel Taylor Crossdale yn canfod cefn y rwyd. Ac ar ôl i'w beniad cyntaf o gael ei arbed gan Calend Absalom. Dim cael gyfeiriad ar yr ail gynnig. A Brwseisi yn taro'r trawst. Cic rydd wych gan y cefnwr chwith. Wedi curo'r golwr Calend Absalom, ond heb guro'r trawst. Aaron Edwards ar gic gornel. Peniad Newell i'r canol. Ac ydy hwnna dros y linell gan Paula Mendes. Na di medda'r llifanwr, na di medda'r dyfarnwr. Y balan grediniol bod nhw wedi union i'r sgôr yma na. Tyrese Owen ar peniad ymlaen i Martel Taylor Crossdale. Ymlaen, mae Owen yn mynd. Dim ond Ben Fawcett sydd ganddo fo'n y canol, felly Owen yn mynd i hun. Ac yn ergydio ac yn taro'r postyn. Fawcett yna ar yr ail gynnig. A honna yn adlamu allan am gic gornel. A rywsyd, dydy hi ddim yn canfod y gornel bella. Shannon yn codi hwnna nôl i'r postyn pella. Mae yna ergyd yn dod i mewn. Zach Jones ddim yn cael ei ddwylo arni yn iawn. Ac mae yng nghefn y rwyd gan Josh Ukek. Camgymeriad yn amddiffynol i Hwlffordd. A Ukek yno i fanteisio 5 gol y tymor iddo fo. Martel Taylor Crossdale sydd yno. A Taylor Crossdale methu cweit a chanfod Jacob Owen. Gwrth ymosodiad i'r bala. Josh Ukek at Iwan Roberts. Ac Iwan Roberts yn crymanu hwnna i gornel ucha rwyd. Roberts yn ennill y gêm i'r bala. Pas Josh Ukek iddo fo yn y cwrt Cosby. Iwan Roberts yn agor ei gorff ac yn canfod y gornel bella. Luke Tabone ar bas ymlaen. Peniad Kieran Smith yn disgyn i Ben Fawcett. Fawcett yn troi un ffordd ar llall ac yn ergydio. Mae'n canfod cefn y rwyd. Mae Ben Fawcett wedi unioni'r sgôr. Wel, anghofiwch be nes i ddeud am y balan cipio triffwynt. Achos bron yn syth, mae Hwlffordd wedi taro nôl. Mae'n gyfartal. Fydd o ddim yn ddigon i gael lle iddyn nhw yn 6 ucha'r tabl. Mae'n rhaid iddyn nhw gael un arall. Jazz Richards ymlaen i gyfeiriad Ben Fawcett. Newell at Luke Wall. Luke Wall! Mae Luke Wall wedi sgorio unwaith eto i'r bala. Wel, am ddiweddglo i'r gêm yma. Luke Wall yn rhoi bala 2-2 ar y blaen. Wel, siawns bod ni ddim yn mynd i gael gol arall fan hyn yn yr amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm. Da ni wedi cael 2 yn barod. Bydda angen canlyniad ffafriol ar y cae bnawn Sadwrn yn ogystal â chanlyniad ffafriol oddi ar y cae mewn apel yn erbyn cos bod riffwynt os oedd Pennod am sicrhau lle ymysg y 6 uchaf. A dyma Pŵl ar ôl ysgellwr ar y dde. Kenny yn y canol, Pŵl yn mynd i hunan, tynnu'r bêl nôl. O, mae'n arbediad da gan Archie Matthews. Y cyfle yn dod i Kenny, ond rhediad pwrpasol cryf gan Declan Pŵl yn creu y cyfle. Kirkhoff yn mynnu'r bêl. Nôl at Miles Davis, mae'n edrych i fyny. Neb ar gael yn y canol hyd yn hyn. Elliot Richards. Richards. O, mae'n groesiad da! Bêl yn rhydd! A Lewis Webb, bêl yn adlamu. Ydy wedi croesi'r linell. Os yna lawio, wel dim byd yn cael ei dyfarnu. Y cyfle gorau i Pennod yn y gêm. Pennod yn methu manteisio a'r sgôr yn parhau. Pennod dim, Cei Conna dim. Little yn troi, Henry Jones ar gael. Jones yn disgwyl yr hediad gan Mark Little, y bas o'i flanau, ond mae'n parhau i fynd Mark Little. Little, heibio i Disney, yn tynnu'r bêl yn ôl, a Ryan Reynolds i ergyd yn cael ei gwyro allan. A cyfle arall i Pennod yn diflannu, y gwaith caib ar haw gan Mark Little, a Ryan Reynolds bron yn rhwydo i drydydd gol o'r tymor. Rhyddid y stadiwm allan ar yr asgell dde. Mae'n croesi mewn! A pwy arall? Ond Michael Wilde yn ddeugen o'd
yn penio heibio i Archie Matthews ac yn sicrhau'r pwyntiau llawn i Gay Connor. Davies yn edrych yn rhy agos at Firth Firth yn neud môr y mynydd wrth ddyrnu'r bêl yn glir. A Miles Davies. Mae'n y chwaraewyr yn tyrru tuag at Miles Davies. Oedd y dacl yn un hwyr. Mi fydd hi yn gerdyn. Harry Franklin sydd ar lawr. Ond chwaraewyr Cey Connor ddim yn helpu pethau wrth rithro draw. Melyn i Miles Davies am y drosedd. Mae Hugh Jones yn cerdded ar draws. A Declan Poole yn gweld ail gerdyn Melyn. A coch i Poole. Little tu ôl yr amddiffyn. Mae'n mynd i'r llawr. Ac mae yna drosedd yn cael ei dyfarnu. A mae Hugh Jones yn penderfynu i bod i ymyl y Cwrt Cosby. Wel, o'n i'n meddwl i bod i yn y Cwrt Cosby. Mae rhaid i fi gyfadde. A mae yna brotestiadau mawr ar yr ystlys. A i chi'n gallu gweld pam yr eiliadau ola. Owen yn tyrannu'r bêl mewn. Mae'r bêl yn tasgu allan. Mae Miles Davies yn casglu. Mae pawb arall yn y Cwrt Cosby. Mae Davies yn mynd i hun. Mae'r ergyd yn isel. Mae'n torri'n garedig. Mae'n dod at y canol. Peniad allan. Raffel! Ar arbediad yn un rhyfeddol. Gan Andy Firth. Raffel yn troi ar ei drod dde. Yr ergyd yn hedfan tuag at y rwyd. Ond Andy Firth yn hedfan i'w chwith ac yn cadw Cey Connor ar y blaen. At y frwydr i osgoi'r cwymp yr awni nesaf, gyda'r ddau isan y tabl yn cyfarfod ar ffordd Llanelian. Bai Colwyn oedd wedi colli ei 5 gêm gyngrair diwethaf yn olynol, a Pontypridd oedd wedi colli ei rheolwr ac heb ennill gêm gyngrair oddi cartref ers mis Awst. Cwrt Cosby, Pontypridd o Ddanwarchau. Taflad hir, wedi tharo allan at Hill, coesiad Hill droma. Y peniad! Gan Alex Downs. Mae'n beniad cry, ond yn syth at George Ratcliffe a'r golwr yn troi'r bêl dros y bar. Jordan Knott i hyrddio tafliad tuag at geg gol y tîm cartra. Bêl cael ei ffeinio nôl at Knott. A Knott yn taro bêl nôl i mewn! Ac ar yr ail gyfla, a Pontypridd wedi mynd ar y blaen. Fe darodd Knott y bêl yn ôl tua ceg y gol. Joe Smith yn cael blaen i fyser ati. Ond Chris Gwyn oedd y cyntaf i ymatab. Cefnogwyr y tîm cartra yn codi llais wrth i Matty Hill lansio'r bêl i mewn i Cwrt Cosby noeth eto. Ar ergyd, oedd i ar y postyn ac i mewn. Ac ar ei ymangosiad cyntaf i Fai Colwyn, Harry Owen sydd wedi canfod yr hwyd. Joe Hunt. Knott o'i laen o. Mae fo Jordan Knott. Coesiad Knott. A mae Luke Cummings wedi rhoi Pontypridd yn ôl ar y blaen. Cummings yn cyrraedd y bêl gyntaf ac yn canfod yr hwyd am y tro cyntaf tymor hwn. Bai Colwyn yn dal i drio datgloi am ddiffyn Pontypridd. Creamer ymlaen at Downs. Downs i'r llawr. A mae yn Gico Smotin. A di Pontypridd yn methu credu'r peth. Mae yna gyfle i raidd i Bai Colwyn dod yn gyfartal. Ac pan yn ebyn Ratcliffe. A brif sgorio Bai Colwyn yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. Mae'n ymddangos bod y gwylanod yn mynd i gael pwynt. O na drosedd, nac oedd, a maint Pontypridd yn gandryll. Penderfyniadau'r dyfarnwr ddim yn mynd i ffordd nhw'r hyn o bryd. Ond Pontypridd sy'n dod ymlaen, Ethan Vaughan! Yn ennill y gêm i'r ymwelwyr. Ychydig dros munud ar ôl i Fai Colwyn dod yn gyfartal. Cyfla ym mhen arall y cae. Ac Ethan Vaughan, am y tro cyntaf, mae o'n i sgorio yn uwch gyngrair Cymru.
Y Bari oedd yn ymweld â choedlan y parc wrth iddyn nhw geisio agor bwlch rhyngddyn nhw ac Aberystwyth tua'r gwylodion. Seinti, Wallus, cyfle fan hyn. Aberystwyth yn trio torri. Lewis i'r canol. Darlington. Gweld fod John Owen ar y postyn pella. Cyfle i Dani. I gifen y rhwyd! Owen ag Aberystwyth yn rhwydo fewn 2 munud. Bas at Darlington, a Darlington yr un ben yn gwybod yn union lle oedd i gyd chreuwyr. I lwybr John Owen. I drydydd o'r tymor. A cyntaf Aberystwyth heno. Mae Canavan te. Taflu pêl beryglus i'r canol achos mae John Owen a cyrraedd. Am ergyd! A Darlington ar yr ail gyfle a'i beniad. Ar amser hyn, wythnos diwetha, mi oedd Aberystwyth yn dathlu gôl yn syth o'r gigbant yn yr ail hanner yna. Y Bari sy'n ymosod ar ddechrau'r ail hanner. Mae'r ergyd yn berffaith gan Snaith. Wel, fe sgorodd Aberystwyth o fewn munud i ail ddechrau yn yr ail hanner wythnos diwetha. Maen nhw wedi ildio yr wythnos hyn. Gôl dda gan Snaith fe. Osododd e honna yn berffaith rhwng yr amddiffynwyr heibio i Jones ac i mewn i gefn y rhwyd. Oedd ni chwr iddi. Snaith yn gryf. Yn ei rhannu ddi. Mae'n y gyfle fan hyn. Tomlinson! Mae'n ail! Y gorfoledd i'r ymwelwyr. Mi oedd hwnna'n symudiad syml, ond yn un clyfar. A'r ergyd gan Tomlinson yn berffaith heibio i Jones wedi giro dwywaith o fewn munud. Reit ar ddechrau'r ail hanner yma. Hulbert yn troi. Trio ryddhau McLagan. Cyfle arall. Hulbert mas at George. Cyman iddi i'r canol. McLagan! Tair! Wel, yr eilydd yn creu argraff yn syth. Ddim eisiau lot o le ar Cain McLagan. Ond oedd digonedd dy fe'n y cwrt chwech. Y bêl yn berffaith ar ei ben a fe wyrodd e honna. Heb unrhyw drafferth heibio'r golwr. Thorn, bach o mynedd yn chwarae Aberystwyth. Ond wedi oedi yn rhy hir. Walsh i cholli ddi a cyfle fan hyn i'r Bari wrth ymosod. Dyma Hulbert yn torri tu fewn. Y gôl yn agored a'r bedwaredd yn cael ei tharo heibio i Jones. Yr gêm hyn drosodd. Y gwrth ymysodiad fel cyllell trwy fenyn. Y Bari yn symud y bêl yn gyflym yn y pen draw. Oli Hulbert sydd wedi bod yn ddyfal yn ei waith hyn yma cyn ei chladdu ddi. Bêl gyflym dros ben yr amddiffyn a dyna lle mae Johnny Evans, dyna lle mae'n gwneud ei waith. Mae wedi claddu honna yn gelfydd. A gol gysur yn unig yw i Aberystwyth. Mae'r eilydd wedi dychwelyd i goedlan y parc y mis Ionawr yma. Ar ei ymddangosiad cynta tymor hyn i sgori gôl. Taith i neuadd y parc oedd yn wynebu'r dre newydd wrth iddyn nhw geisio dygymod a bywyd heb Chris Hughes oedd wedi gadael i'r rôl fel rheolwr y Rybiniaid yn gynharach yn yr wythnos. Robol, Brad Young, mae'n le fan hyn i Young. Young yr ergyd! Na chi, gôl gan Brad Young. Aaron Williams, gwthio pas gornillu, disgyn i Oswell yn ôl at Aaron Williams. Os ergyd ar y cynnig cyntaf, wedi bod y well efo yna Siawns. Mae dal yna Williams, pas gar cliriad. Cyfle casglu gan Cowens yn chwipio'r bel i fyny'r cwrt. Oswell! Dechrau delfrydol i'r ail hanner i'r ymwelwyr. Redmond lle ar yr ochr bella gan Chris Marriott y bêl at Jordan Williams a mi gyrraeddodd y bêl cyn Wycherley. Ishmael McManus yn gweld y golwr oddi ar y linell! Wel am gol. Declan McManus yr eilydd. Un edrychiad gan McManus. A mi oedd y bêl yng nghefn y rwyd. Y Seintiau Newydd yn parhau heb golli a bellach yn 15 pwynt yn glir o Geicona ar y brig a chadarnhad mae Caernarfon sy'n cipio'r lle ola mysg y 6 ucha. Mae hi'n dyn ymysg y 6 isaf wrth i ni weld 2 ras yn datblygu. Un am y 7fed safle a lle yng mae ail gyfle Ewropeaidd ar ddiwedd y tymor ac un arall i osgoi'r cwymp.
Bwcle sy'n diodda tymor digon anodd yng Nghyngred y Gogledd oedd yn croesawu rhythyn i stadiwm Glannau Dyfrdwy nos Wener. McCormick efo'r gic gornel. Tuag at Callum Humphreys! A mae Bwcle ar y blaen. Humphreys yn codi'n uwch na neb gweitha 3 amddiffynwr o'i gwmpas. Grogan. Y gic hir yn canfod Humphreys i fewn i'r cwr Cosby. Driscoll yn disgyn i Boedal! Ac mae'n ddwy ddim. Chwaraewyr Rhuthun yn hawlio bod na lawio. O, mae'r rhai fi dded, o'n i'm yn gweld dim byd o'i le efo honna. Pennod ymlaen yn disgyn yn garedig yn y diwedd i Boedal. Hampson. Y bel yn fer tuag at Owen ac yn derbyn y bas yn ôl. Hampson yn edrych i fyny tuag at y postyn pellach lle mae Dyer yn dod ar Rhuthun yn ôl i'r gêm. Mae Rhuthun yn ôl yn y gêm. Mae Hampson yn cael llawer gormod amser i bigo i groesiad a Dyer yna i Rhuthun. Hampson sydd dros y gic rydd i fewn i'r cwrt bach lle mae Morris ar Pennod! Ac mae Rhuthun yn gyfartal. Da ni di chwarae 5 munud dros y 90 a mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Gemau cyfartal annisgwyl i Airbus ac i'r Flint ddydd Sadwrn yn golygu bod Treffynon yn cael bwlch rhyw fymryn ar frig Cyngred y Gogledd. Ond Llansawel yn ymestyn eu mantais nhw yn y de wrth chwalu Pont Arddewe, tra bod Llanelli'n gorfod bodloni ar bwynt wedi gêm gyfartal yn erbyn y tîm sydd ar waelod yr adran Aberteileri. Roedd Pont y Pryd yn croesawu Aberystwyth i Dreffores wrth i'r tîm cartre barhau chwilio am ei pwynt cyntaf o'r tymor. Turner, tu ar canol, dros pawb, a mae bron yn mynd fewn, ond mae'n cael ei chlirio, mae'r bêl dal yna, ac oes a lawiad, oes, mae yna lawiad yn y cwrt Cosby. Mi ddoth y bêl yna i fewn i'r canol, mi o'n a gynnig at gol, o gyna mi o'n a lawiad gan Aberystwyth, felly mi fydd i yn gic o'r smotyn. Turner i gefn yr hwyd, gol gynta'r tymor yn y gyngrair i Jasmine Turner. Nôl at Rebecca Mathias yn ergydio o bell, a Rebecca Mathias am gol ac am amser i sgorio i Aberystwyth. Gafodd y golwr law iddi, ond mi o'na ormod ar nerth ar honna gan Rebecca Mathias. Bydd y goliaeth Caerdydd yn cadw chweffwynt o fantais dros Abertawe ar y brig, ond mae Wrexham sydd â gêm wrth gefn yn parhau i frathu ar sodla'r ddau. Dyna'r cyfan am heno, ond mae ganddyn ni benwythnos llawn o bêl-drod ar y ffordd i chi. Dydd Sadwrn fydd y Seintiau Newydd yn herio tîm dan 1-20 Abertawe yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG. Mae hwnna'n fyw am chwarter wedi 5 o Barc Jenner. A dydd Sul fydd Caerdydd yn herio Wrexham ym mhrif adran Genero. Mae hwnna'n fyw ar S4C am 5 o'r gloch. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf am fwy o uchafbwyntiau o bêl-drod Cymru. Ond tan hynny, nos da.